Nyob zoo cov me phooj ywg txhua tus, hnub no ces kuv ho yuav los thaij cov dib, cov niag dib no na. Peb pua ntaub yam peb nyob teb chaws no ces peb muab ntaub yam pua li no. Ntawm no yog dib ntsuab, twb pib tawg paj lawm os. Ntawm no yog dib ntsuab na, twb pib tawg paj lawm, tsis ntev no ces nyob tau me nyuam dib no tiag lauj, twb pib tawg paj, tawg paj, twb tawg me nyuam paj hauv no no lawm thiab na yom. Ces txawm tus hnav kuv los kuv yeej hnav nej, txawm tus tsis hnav kuv los kuv yeej hnav nej. Tus uas tuaj txhawb kuv los kuv yeej ua tsaug, tus uas tsis txhawb kuv los kuv yeej ua tsaug. Vim Fab Kis teb no Hmoob tsawg tsawg es kuv ntshaw ntshaw phooj ywg os, kuv thiaj li xav xav kom nej tuaj ua phooj ywg rau kuv nawb. Tus tuaj txhawb kuv los kuv yeej ua tsaug, tus uas tsis txhawb kuv los kuv yeej ua tsaug. Es kuv ho yuav tham me ntsis txog tus me ntxhais uas Kab Yeeb Thoj na, tus me ntxhais uas Kab Yeeb Thoj, es nws tus txiv hu Vam Yeej no na. Hnub ib kuv hais mas kuv niam hais tsis tau me peb. Kuv ho hnov nws ib tug phauj hais lus hais tias Kab Yeeb Thoj mas saib phem phem li, nws tus txiv twb tsis tau ua luam yeeb luam tshuaj. Cov ntawm no yog dib pag lawm os. Dib ntsuab yog cov nrad xwb, ntawm no yog dib pag lawm na. Dib pag zoo li no twb tawg paj lawm thiab. Nws ua luam yeeb luam tshuaj no mas lawv hais tias nws tus txiv tsis ua luam yeeb luam tshuaj no mas kuv hnov lawv hais tias twb tsis tau nrauj nws tus txiv, es Hmoob Fab Kis txawm siv ua ntawv mus tos nws thiab no mas, o, yuav tsis nyog lawm pob. Hais rau nej cov Hmoob nyob sab ntuj tom qab qab na, ua cas es ib txhia nim tias peb tuaj nyob rau Fab Kis teb, Amelikas teb, teb chaws vam meej, es nim tuaj tham hluas nraug, ob hauj lwm ces nim mus tham dub tham mev, es thiaj sib sib nrauj. Peb nyob teb chaws no mas peb txawm muaj teeb meem los peb tsuas sib nrauj xwb os, thiab yeej tsis tau mus tham ntawd. Qhov tseem ceeb mas yog cov txiv neej pheej los tham cov nyuag me nyuam hluas nkauj 14 15 xyoo xwb los xyov nws dhau nws pes tsawg leej rau lawm los nim mos mos thiab txawj txawj ntxias ces peb tej txiv thiaj li los tham, ces peb thiaj li ua nrauj. Ces thaum sib nrauj ntawd tas ces nws mus lawm los yus xav mus los yus mus yus thiab tiag. Ho yog hais tias no tsis tau sib nrauj no mas peb yeej tsis ua li ntawd na, yog lawv los hais xwb os. Es kuv tsis nkag siab, kuv tsis nkag siab hais tias yog vim li cas es ntawm no yog dib liab, dib dej, Fab Kis hais tias pas tej no na. Ntawm no dib dej dib liab, cov dib dej no mas yuav ntev me ntsis mam tau noj. Nws kuj zoo thiab. Lawv yuav hais tias lwm hnub es ua cas es txawm siv ua ntaub ntawv tuaj rau Fab Kis teb no thiab no mas, koj tus txiv twb tsis tau nrauj koj na, es koj tus txiv twb muab niam loj nrauj ne, es ua cas koj txawm siv yuav tuaj Fab Kis teb? Xav paub tias yog koj tuaj ua zog xwb, los xav paub hais tias yog koj tuaj yuav txiv no na. Hais qhia rau nej cov teb chaws Nplog, cov phem los muaj, cov zoo los muaj, tab sis cov me txiv uas nim siv fab hlo yuav los yuav nej cov mos mos tim nej na, tsis zoo yuav lawm lawm. Nej xav li cas nej thiaj tso nej tus neeg? Tam sim no Kab Yeeb tuag lawm ces teb tsis hnov lawm es nej xav li cas nej thiaj li ho yuav tso nej tej me txiv, nej tej me tib neeg tuaj yuav txiv tim Fab Kis no mas twb tsis tau nrauj tus tais ne. Muab hais los mas Hmoob Nplog tseem xuab tshaj Hmoob txawv teb chaws na. Hmoob txawv teb chaws mas lawv lam dag xwb twb tsis xuab npaum li Hmoob Nplog na. Cov ntawm no ces nws ho yog lwm, no yog lwm lawm na, cov no na. Cov no ces peb coj lwm li no. Cov ntawm no tsis yog kuv cov lawm, cov no yog tus nyab kwv tij li xwb, cov no yog lwm, tom no los yog lwm thiab. Ho cov tom no ces yog txiv taub txaij, cov tom no yog txiv taub txaij li no na. Es rov qab hais dua, es nej ua neej ua tsav es nej yeej tso lus plhuav thiab los ua cas nej tsis qhia rau cov Hmoob nyob rau Fab Kis teb no thiab los? Nej xav hais tias nej tsis qhia es lawv tos tau nej tus neeg tuaj ces niam yooj yooj yim no, nej tsis qhia ces lawv tus neeg tuaj nyob ib ntus ces lawv tus neeg rov qab los xwb hos. Teb chaws no mas khwv li khwv, nej tsis paub xwb os. Khwv li khwv, tsis tau zoo li Nplog teb os. Tsis tau zoo li uas Nplog teb os. Tsam no ces nej tus neeg twb tuag ces thaum ntej mas kuv xav hais tias ntshe yog tim tus Vam Yeej Hmoob Lauj ntawd no na, kuv thiaj li cem cem hais tias nws heev diam ces kom nws mus lawm pem lub zos, lub zos dab tsi, lub zos Ciaj Tooj na, mus pab Hmoob lawm pem no, tab sis tsam no kuv hnov qhov tseeb mas nws kuj tsis yog neeg txhaum lawm, yog li ntawd na mas muab txhaum mas kuj yog Kab Yeej Thoj txhaum thiab. Yog cov phooj ywg, yog hais tias kuv hais yog no no nej sau ntawv rau hauv qab os, hais tias yog lawm no, tsis yog no ces nej sau ntawv hauv qab tias me thaub, koj hais tsis yog lawm na, lwm zaus txhob hais ib zaug ntxiv lawm no es kom kuv txhob hais ib zaug ntxiv lawm na. Rau qhov kuv niag laus laus ces nej tsis hais li ntawd ces kuv tsis paub thiab na. Cov ntawm no yog taum rau nreeg na, teb chaws no peb rau taum rau nreeg zoo li no, peb coj taum thiab xwb. Tsis ntev ces twb yuav tawg paj ces twb yuav tau noj thiab na. Ces hais rau nej cov Hmoob Nplog na, txhob txawj txawj dag thiab mas. Tej tug kuj tsis dag, tej tug kuj dag dag thiab, vim hais tias twb yuav txiv lawm los pheej hais tias tseem yog hluas nkauj, ces cia muab tus txiv tso pov tseg, ho tuaj mus yuav nyob rau Amelikas teb, Fab Kis teb no. Nej saib nej tus Kab Yeej Thoj no, twb tsis tau nrauj tus txiv, tus txiv xam maj los nrog nws nyob teb chaws Nplog lawm. Yog vim li cas? Hlub nws nyiam nws thiaj li nrog nws los nyob teb chaws Nplog ntag. Es ua li cas no? Txawm sij hawm tuaj mus ua ntaub ntawv tas yuav tuaj mus Fab Kis teb, es tuaj mus Fab Kis teb na yog tuaj ua dag ua zog los yog hais tias nws yuav tuaj ua dag ua zog los yog hais tias yuav tuaj yuav txiv no mas. Yog li ces tsam no Hmoob Nplog yuav tau lub npe hais tias muaj txiv hlob txiv yau txiv nrab no lawm lauj. Kuv hais li no xwb, ntawm no yog xwb kuab na, kuv qhia rau nej li ntawd. Cov ntawm no yog xwb kuab. Taum ces lwm tom tim txiv taub txaij, tom thiab dib iab nyob sab tod lawm. Laj mus tod ces kuv yees li no xwb. Es txawm kuv hais tau siab tau qe los sawv daws zam txim pub rau kuv na. Kuv los kuv yog Hmoob Lauj thiab os. Ces tsis yog tias kuv ho hnov li no kuv ho pab Vam Yeej os. Hnov qhov tseeb tseeb lawm tiag ces thiaj hais li no na. Mas nej cov me ntxhais hluas nkauj nyob rau teb chaws Nplog na, yeej paub tias nej tsis nyiam cov thab laus tab sis nej niam nej txiv pheej yuam kom yuav na. Ces luag tsis nyiam ces luag thiaj pheej tsis tau nrauj los luag thiaj pheej yuav mus yuav lwm tus no. Tiam sis nej tuaj rau teb chaws Fab Kis no mas, nej nyob tsis tau li lawm, khwv li khwv na. Nej puas paub hais tias khwv li khwv, yus nrog lub moo xwb ho, thaum tus lub moo nrov kiag ces yus twb yuav tsum sawv kiag ho, yus twb yuav tsum sawv kiag lawm ho. Ces tham los lawm ntev ces hais li no xwb os, nyob zoo cov phooj ywg txhua tus, peb mam sib ntsib dua nawb.